bong nang panang ke do chike army ke parang lang. Target will happen. Taram tami cepaduka tami Biri pengle manen kime non 9 Oktober lo General Festival hot sin nilitum laso nang hanlo nikaya chithepu alam kanarjan nilitum release man po laso nilitum karbiang long angkang nilitum long truck senior cap release ponji laso film lasi nilitum laso film pinangan ke syuting ta RG Dinglo lapen laso film nilitum karbiang long arat aphan je imithang alamaki lapen imithang jutang jubat anso se pacan nang lapen anso se ang song pondunang pupian akimang sinilitum la mahamaya Karbi Film Society aro a production pen nilitum laso alam kanarjan pining phas kecheng lo nilitum pining ingpon po lasi nilitum kachuning rikang tung ke lahan lo je laso alam kanarjan mate nang henlo nikaya chithi pu film along alam kanarjan along dogawe karbiang long arata tum sita laso alam kanarjan pechan nang pupen nang kelang nang kecerap nang kecitudun piajia phansi nilitum la mahamaya Karbi Film Society production ahin pen chuning ri poniklo bang so film ka shooting along ko mama bang phudum si ka chaparjan pon la pen la director pen chenglok la producer pen chenglok laso alam kanarjan a film along kachaparjan pon bang lake main actor lo main lead role lo lake Ajit Rong Han lapen actress bang ke lake Clark Eteron P alang litum si main lead role lo lapen laso alam kan arjan long kachaparjan pon villain role mate gunda ke an pon ke Dhuni Tokbi lapen Jantorong P lapen Puhor Teron na tumsi Cheparjan pon lo lapen Sarpi Sarbra role ke Cheplang pon na tum mate ke Cheparjan pon na tum ke Mensing Teron lapen Rubina Lekthepi lapen kopumyang teho Rujuni Teron P lapen Muhuri kya lalang litum pensi laso Sarpi Sarbra role ke Cheparjan pon lo lason si laso long pinangan villain role mate kaprek a department pen ke Cheparjan do na tum do lapen laso film abang ke nilitum ki claim pon abang ke lapulo laso a history ke ilitum karbiang long arlo yet present non sulibom karbiang long along koson si ka sulibom ma laso alam kanarjan si nilitum paklang pon lo laso film lake romantic action film lapen a film ta laso film ke nilining chithe pon lo kidam tang an las film ka bonda pon ang bom pen laso film lang mi mu chot ji lason si nilining aklong pen ka matha pon lapen laso film mo award long chipate dun ta long dunji pu lason ning ka chithe do laso film apa la okay la bang so nang handlum ni kaya chithi po film na bikin ka shooting kunanat a place along sina metem shooting pon da karbiang long laso film nilitum ka shooting pon a location la hen lo karbiang long ke umrang so do lo dogmoka do lo west karbiang long do lo pinangan adim do umrang so pendak lo Halloween adim ta nilitum shooting dam do out kopilo out scenery out location ta nilitum shooting dam do laso film nanti nang tum la bang so film ka shooting comment tu pen si ke cheng la pen la bang so film shooting bom ma hot ake joy ake sung upathak thi
tan ni la so film ka shooting hut akijoy akisung ke la puhenlo nilitum ka shooting hut action adhu actor ta son accident do lo la pen la so film ka shooting pinang anadim la son butor bukan pen ajo akisung dadu pinang anadim akijoy ponta la son dadu la so film la si nilitum je mithang ajutang la pen mithang karbi alama ki pechan nang bu pensa ki duk kisung chi chak pon si nilitum la so alam kanarjan pinin non Junel Festival 9 October bang ke release pon po polo la pen la so alam kanarjan along nilisi a direction pilo la pen camera ta nilisi tulilo script dialogue anta nilisi tok pon lo la so film apan singer mamat na labang so singer bang ke Bisnu Teron akangsa inghipi lapen manika lapen horsona Horsona. lalang litum hello la so along lun ki lun mate lun si po tum lo ji la ke number 1 ke dok mukal lapen sikian bang dengong sami langsu langlok su Veskar Bianglong ladak iskar Bianglong la pula ke paklang jadi ma bangke la si nilitum kontek lalo kar Bianglong ara phanda chuning rilo la su a film nang kilang ji aphan jongsi nang ke cherap nang ke chitu dunji aphan ning hang pulute nang kontek ikame nang litum la so kontek number teng pen longji la pen kar Bianglong ara phan bisikoi ka chuning rikang tung ke lalo ilitum ansu se kar Bianglong arat film bena jok ang tan ke Halloween atum nang ka chini ji aphan kar bi akhei atum ajutang ajubat alama ki ke la puhen lopu nang ka chini pe meja aphan ansu se kar Bianglong arat atum nang kirung dun pen nang kilang nang ke cherap nang ke chitu dun pe ji aphan si suri nilitum Mahamaya Karbi film production na hin pen chuning ripon padikrim iklo kardam tangte chuning ri dun kang tung ke la pulo autonomous council CM Tuliram Ronghang Sar Tuliram Ronghang aphan ke chuning ri dun kang tung ke la pulo Kar Bianglong a homosti tin MEC mate MEC homosti tin along huli sisinang piasonte ilitum Kar Bialam Kanarjan anso se janji mate ilitum alam Kanarjan jutang jubat anso se ingtui ponji pusi nilitum ahin pen CM Sar Tuliram Ronghang aphan chuning ri pon padikrimiglo anso se ilitum ajutang jubat anso se ilitum akarchar munitum nang kachini je pan film bena jok muarni si karbi akhe amoy arbum karbi ajutang apindeng sungpot karbi RJ nang kachini je pan Dr. CM Tuliram Ronghang Sar ke hai pan chuning ri pon padikrimiglo